Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Пӧсь линия бура уджалӧ. Мы относимся к любому звонку как к очень важному. Мобилизуйтӧмаяслӧн гӧтыръяс аттьӧалӧны юралысьӧс да республикаса правительство налӧн верӧсъяслы отсалӧмысь. Абу ӧткаысь. А вот есть опорники, да, которые с палочками ходят, там на костылях ходят. Для них это, ну, вообще, это реально, это хорошая вещь. Койгортын вермытӧмаяслӧн мытшӧдъяс оз кольны видлавтӧг. Ӧтувъя удж. Мы здесь ещё сделаем трапики, то есть там всё обустроим. Кулӧмдін районса Кебанъёльын регыд лоас нӧшта ӧти ва колонка. Сыктывкарын талун колльӧдчисны миян земляк Александр Иванович Эрфурткӧд. Боец служитіс контракт серти саридз пехотаын взводын командирӧн. Ветліс Сирияӧ, погибнитіс Луганскӧй республикаын. Александр Иванович выполнил свой воинский долг с честью. Отдал самое дорогое, что есть у каждого человека — жизнь. Для того, чтобы мы с вами жили под мирным небом. Для того, чтобы наша большая родина, Россия, и малая родина, Республика Коми, никогда не знали бомбёжек, гибели ни в чём не повинных детей, женщин, стариков. Уна юалӧм воӧ пӧсь линия вылӧ мобилизуйтӧм салдатъяслӧн рӧдвужсянь. И уна тор артмис нин венны. Та йылысь юӧртіс Владимир Уйба. Сійӧ вӧчис медводдза кывкӧртӧдъяс пӧсь линиялӧн удж серти. Мы относимся к любому звонку как к очень важному. Вот приведу просто примеры, несколько примеров. И точно совершенно тот, кто меня сегодня вот слушает, кто задавал эти вопросы, они узнают себя в том, что эти вопросы были заданы именно вами, уважаемые жители республики. Так, одному из призванных по мобилизации военнослужащих воинской части не смогли подобрать полевую форму, когда ребята приходят, их переодевают сразу в полевую форму. Вот не смогли подобрать полевую форму подходящего размера, потому что земляк наш оказался крупным, серьёзным таким богатырём, 60-м размером одежды и 46-м размером обуви. В итоге мы через горячую линию об этом узнали, отработали всю необходимую экипировку, потому что такой размерный ряд, он действительно индивидуальный, поэтому в воинской части его и не оказалось. И доставили для нашего мобилизованного всё необходимое в воинскую часть. Правительство могмӧдӧ став боечӧс колана экипировкаӧн, но эз ставныслы удитны сетны паськӧмсӧ служитны мунтӧдз. Такӧд йитӧдын республикаса чинаяс шуисны нуны обмундированиесӧ веськыда служба инӧ. Ещё одному нашему земляку тоже помогли решить вопрос уже с нерадивым работодателем, который не хотел приостанавливать трудовой договор, как это требует закон. Перед уходом на боевое слаживание мужчина, не зная, как поступить, когда уже понимал, что он будет мобилизован, написал отпуск за свой счёт. После этого супруга предоставила работодателю документ о том, что муж мобилизован, и просила оформить всё по закону, но ей отказали. После её обращения на горячую линию вопрос с работодателем решили кардинально. Трудовой договор приостановлен, как того требует закон. Все необходимые выплаты совершены, перечислены. Нӧшта ӧти юалӧм артмис венны медицина отсӧг сетӧм кузя. Ӧти боечлӧн ёна висьмис пиньыс. Но частьын некод эз отсав. Рытыв-войвыв кытшын республикалӧн правительство шыӧдчис частьын веськӧдлысь дорӧ. Боечӧс ыстісны пинь бурдӧдысь ордӧ, и со тадзи венӧны став мытшӧд юалӧм, мый воӧ пӧсь линия вылӧ, пасйис юралысь. Пӧсь линия вылӧ звӧнитчӧны унаӧн. Сідз, Луздор районысь Елена Богдан шыӧдчис юалӧмӧн, кор воас боечлыслы республикаын ньӧбӧм колана эмбур. Сылӧн верӧсыс сійӧ кадӧ вӧлі Санкт-Петербургын, дасьтысис торъя операция кежлӧ. Через два дня позвонил мой супруг и сказал, что приезжал представитель от главы Республики Коми и привёз экипировку. Кык лун мысти звӧнитіс верӧс и висьталіс, мый воліс республикаса юралысьӧс петкӧдлысь. Вайис экипировка, улыс кӧлуй, тӧвся паськӧм, берцы, узьлан мешӧкъяс, коврикъяс, ставыс вӧлі. Верӧс да мукӧд боечьяс аттьӧалӧны регионса веськӧдлысьӧс. Дӧзьӧр улын и Сыктывкарысь Елена Ляшенколӧн юалӧм. Сылы отсалӧны вуджӧдны кагасӧ Кулӧмдінса школаысь Сыктывкарӧ. А водзынджык отсалісны верӧсыслы веськавны бурдӧдчысь дорӧ. Быстро дали ответ, очень быстро. В течение недели. Ӧдйӧ сетісны воча кыв, ӧні чукӧртам кабалаяс и водзӧ. Верӧслы отсалісны бурдӧдны пиньсӧ, ӧні вермам на йитчыны. Нӧшта снимок вылӧ ветлас, а сэсся сэтчӧ. Сэні пӧ ог нин вермӧй йитчыны. Гӧтыр да кык челядь ыстӧны ыджыд чолӧм батьыслы. Папа, привет! Ноябрьсянь Комиын вынсьӧдӧны выль отсӧг боечьяслӧн челядьлы. Вештысьӧны детсадйысь, а 5-ӧд–10-ӧд классын велӧдчысьясӧс кутасны дон босьттӧг школаын вердны. Правительством Республики Коми подписано постановление, в котором две меры для всех детей военнослужащих, либо частичной мобилизации ушедших, либо добровольно ушедших в зону специальной военной операции. Все дети, обучающиеся в школах с 5 по 11 класс, будут обеспечены бесплатным горячим питанием. Почему с 5 по 11 класс? Потому что все дети с 1 по 4 класс, и так все дети в Республике Коми этим горячим бесплатным питанием обеспечены. Вторая мера — это оплата, компенсация стоимости детского сада. Это означает, что если ребенок человека, который ушел по частичной мобилизации или добровольцем, посещает детское дошкольное учреждение, детский сад, то за присмотр и уход в детском саду его маме, супруге платить не нужно будет. Там будет стоять ноль. Если дополнительных никаких занятий платных в детском саду этот ребенок не получает, то он полностью бесплатно будет посещать детский сад. Выль отсӧг босьтӧм ради некытчӧ шыӧдчыны оз ков. Став юӧрыс семьяяс серти эм министерствоын. Республикаса кар-районъяс эштӧдісны ас муниципалитетъясӧ аскиа лун йылысь висьтасьӧм. Та серти докладъясӧн правительство водзын петкӧдчисны во чӧж. Бӧръяӧн висьтасисны Емдін, Удора да Княжпогост районъяс. Мый виччысьны сиктъясын олысьяслы, висьталас Татьяна Супряткина. Выль производствояс восьтӧм да уджалан местаяс лӧсьӧдӧм — тайӧ быд районыс сӧвмӧдӧмлы подув. Эм кӧ удж да нажӧтка, бур медицина, туйяс. Сідзкӧ, мортлы некытчӧ абу окота мунны бурджык олӧм корсьӧм могысь. Этому уделяем очень большое внимание, потому что это оценка через комплексное развитие, оценка наших граждан, наших жителей Республики Коми, нашей с вами работы. Это всегда важно, а сегодня особенно, в настоящий момент. Удора район медся ылльяс пиысь ӧти. Вӧрса муниципалитет, тані уджалӧны республикаса кык гырысь овмӧс. Туйяскӧд мытшӧдыс пыр эм, но котыръяскӧд ёртасьӧм подулын тайӧ мытшӧдсӧ вочасӧн пыр венӧны. Взаимодействие с лесными компаниями, в общем-то, идут по-деловому. Вӧр овмӧсъяскӧд миян уджыс бура ладмӧдӧма, артмӧ сёрнитчыны. Торъя нин миянлы ёна кажитчӧ Мондикӧд уджавны. Найӧ некор оз ӧткажитны йӧзлӧн корӧмъясӧн. Со неважӧн артмис дзоньтавны накӧд ю вомӧн пос, мед йӧзлы позис пес заптыны ветлыны мытшӧдтӧг. Емдін районын промышленнӧй производство сӧвмӧ ыджыд ӧдъясӧн. Бӧръя кык воӧ торйӧн ыджыд лыдпасъяс. Со Казлукын восьтісны ломтас брикетъяс вӧчан выль цех. Район дугдывтӧг пырӧдчӧ и федеральнӧй проектъясӧ. Неважӧн артмис дорйыны ва сӧстӧммӧдан система кузя уджтас Студенеч посёлоклы. Этот проект уже признан победителем на сегодняшний день. В числе трёх проектов от Республики Коми, которые будут финансироваться за счёт федерального бюджета в рамках федерального проекта «Современный облик сельских территорий». Деньги предусмотрены в федеральном бюджете порядка 30 миллионов, республика 14 миллионов и порядка 2,3 миллиона — это местный бюджет. Эштӧны уджъяс и Микуньын ва сӧстӧммӧдан система выльмӧдӧм кузя. Проектыс пансис сизим во сайын нин. Усть-Вымский район продолжает реализацию. Емдінын водзӧ мунӧны уджъяс ва кузя. Колян во помалім выль водохранилище, ва нуӧдан сетьяс, а локтан воын босьтчам лӧсьӧдны насоснӧй станция. Емдінын бура котыртӧма и йӧзӧс киссьӧм оланінысь вуджӧдӧм кузя удж. 24-ӧд воысь мӧвпалӧны овмӧдны 129 керка. Уджыс миллиард дон, а со Княжпогост районын уджыс вывті ньӧжмыда мунӧ. Веськӧдлысь сертиыс прӧст муыс пӧ та улӧ абу. Вот вы думаете, всё сидите, где землю взять, как отвести, как построить. А я уже понимаю, что мне уже всё надоело вас слушать, и надоело, как пока вы думаете. Потому что люди-то без жилья живут, не пойми в каких условиях. И вот мы сейчас 900 миллионов выскребли, 900 миллионов выскребли на софинансирование. Я вчера Эрику Инваровичу сказал: «Эрик Инварович, давайте нам обещанные 770, с тем, чтобы мы на эти полтора, на 1,6 миллиарда, значит, сейчас решением совместным возьмём и сертификаты раздадим людям на вторичку с условием, что они приобретают вторичку по фиксированной цене. Фиксируем цену в Сыктывкаре и обеспечиваем. И всё, и у вас, повторяю, вместо 8 тысяч останется, 18 тысяч останется 9. Все остальные уедут». Юралысь сетіс индӧд правительстволы, мед муниципалитетъяскӧд ӧтвылысь топыдджыка уджалісны инвестпроектъяс вылын. Татӧг сёрнитны сӧвмӧм да водзӧ восьлалӧм йылысь оз артмы пӧ, кывкӧрталіс юралысь. Татьяна Супряткина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Койгорт районса вермытӧмаяс юрсиктын олӧм лыддьӧны судзсянаӧн. Ӧні район пасьтала выльмӧдӧны пода йӧзлысь ветланінъяс, пуктӧны пандусъяс, дзоньталӧны кола ногӧн пыранінъяс. Вермытӧмаяслӧн котыр ёртасьӧ администрация да ас вылӧ уджалысьяскӧд. Койгортысь Алёна Терентьева. Юлия Титова дасьтысьӧ выльла овмӧдчыны. Семьяын кык челядь, ӧтиыслӧн ДЦП. Мам капитал вылӧ артмис ньӧбны юрсиктысь неыджыд керка, но колӧ сійӧс неуна дзоньтавны. Нам нужно было строиться. Миянлы стрӧитчыны коліс, пес-сарай тані эз вӧв, пывсян. Пес-сарай эм нин. Пӧвъясыс тырмас и мукӧд уджъяс вылӧ. Таӧн отсаліс сиктысь ас вылӧ уджалысь. Отсӧг воис Койгортса сизим семьялы, на лыдын и Койдінса гозъялы. Мой муж обеспечивает семью, только меня один. Менам верӧс ӧтнас нажӧвитчӧ, пенсияыс абу ыджыд, куим челядь. Ӧні ставыс зэв дона. Оз пыр вермыны бюджетысь вичмӧдны. Со пывсян колӧ вевттьыны, кильчӧ вӧчны. Меным тайӧ зэв ыджыд отсӧг. Сосновый, еловый. Пожӧм, коос, кыдз, ставнас 50 куб гӧгӧр. Нёрпалысь челядя семьяяслӧн сьӧкыдлуныс тырмӧ. Отсӧгла воӧны вермытӧмаяслӧн районса котырӧ. Талун тані 400 морт нин. Ӧта-мӧдыслы отсасьӧны, бурмӧдӧны ӧтув сиктса олӧмсӧ. При реализации любых проектов мы это учитываем. Быд уджтас олӧмӧ пӧртӧм дырйи ми кутам тайӧс тӧд вылын. И эмбур ньӧбигӧн, пода йӧз ветланінъяс вӧчигӧн, вӧчам пандусъяс. Выль пандус да тротуаръяс юрсиктын, культура керка да ФАП-ъясын каянінъяс. Кор заводитчӧ дзоньтасьӧм, корӧны вермытӧмаяс котыр петкӧдлысьӧс. Вы знаете, когда вот это вот всё строилось, Кор тайӧ ставсӧ стрӧитім, йӧз кутісны звӧнитны да аттьӧавны. Найӧ вермисны прӧйдитны ӧні. Коляскаясӧн оз тшӧкыда петавны, но налӧн эмӧсь мытшӧдъяс. А кӧстыляяслы тайӧ зэв буртор. Нӧшта ӧти выльтор — Койгортса спорткомплексын дзоньтасьӧм. Сауна пыдди вӧчӧны вермытӧмаяслы зал. Торъя тренажёръяс ньӧбисны нин, эм ЛФК инструктор. Группа чукӧрмас ӧдйӧ. Алёна Терентьева, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Койгорт район. Юркарса котыр, кодйыс ӧшмӧс, пилорама отсаліс брусӧн, а олысьяс ас тшӧт весьтті ньӧбисны бетон кольччаяс. Кулӧмдінса Кебан ёльын матысса кадӧ лоас нӧшта ӧти ва колонка. Тадзи ӧтувъя вынъясӧн бурмӧ олӧма йӧзлӧн сиктса олӧм, висьталас Надежда Бушенева. Кебан ёльса Советскӧй уличын олысьяс нимкодясьӧны вӧчӧм уджъяслы. Налӧн лоас дыр нин виччысяна ва. Колонка заводитісны вӧчны октябрь шӧрын. Большая была потребность. Тайӧ зэв ёна нин коліс. Тані унджыкыс олӧма йӧз олӧны. Ми налы и вӧчим, гижим сельсӧветӧ, юралысь тшӧктіс вӧчны колонкасӧ. Ӧтувъя шыӧдчӧм улын 12 кырымпас. Йӧзлӧн, кодъяс мудзисны ветлыны вала орчча улич вылӧ. Посёлокын 10 колонка. И матыссаыс 300 метра ылнаын. Ва тыра ведраясӧн воны гортӧдз абу кокни. Линия центрального водопровода поднимается. Ва проводлӧн визьыс мунӧ Пожӧма уличӧд. Сэні тшӧтш эм колонка, сэтысь унаӧн гортаныс нюжӧдісны. Но тайӧ уличас уна пенсионер, найӧ ватӧг олісны. Ӧні Советскӧй уличса олысьяс вермасны тшӧтш нюжӧдны ва гортаныс. Ӧні посёлокса веськӧдлысьяс эскӧдӧны, мый колонка лоӧ вӧчӧма ас кадӧ. Мы здесь ещё сделаем трапики. Ми тані нӧшта вӧчам каян-лэччанін, ставсӧ лӧсьӧдам, кильчӧ стрӧитам, мед ведра да фляга пуктыны, вевт лоас, ӧдзӧс. Кебан ёльын социальнӧя ёртасьӧмӧн стрӧитӧны нин мӧд колонка. Сыктывкарса фирма кодйис 90 метра джуджда ӧшмӧс, сюйис труба. Пилорама отсаліс брускӧн, а асьныс олысьяс ньӧбисны бетон кольччаяс. Администрация ставсӧ котыртіс. Надежда Бушенева, Анна Зубарева, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район. Ухтаын Советскӧй улич кузя ӧтув оланінын воссис выль полицейскӧй юкӧн. Места вылӧ ветліс республикаса пытшкӧсса делӧяс министр Андрей Сицкий. Выль шӧрин кутас дӧзьӧритны куим карса ин. Там будет располагаться трое участковых для работы. Сэні лоӧ куим участковӧй. Карсаяслы лоӧ бур, пытшкас югыд. Та кындзи муниципалитетын лӧсьӧдісны «Безопасный город» система. Та йылысь сёрнитчӧмъяс кырымаліс Ухтаса мэр. Магомед Османов пасйис: бӧръя шог-юӧръяс, нывкалӧн погибнитӧм бӧрын карын лӧсьӧдасны видеонаблюдение. Сколько сил прикладывал и отдел внутренних дел, и мы вроде подключали волонтеров, но мы так и не смогли. Ми вӧчим сымында, но нинӧм эг вермӧй. А мыйла? Мыйла эмӧсь мытшӧдъяс. Мӧд во кежӧ та подулын юким нин сьӧм. Видеонаблюдение лӧсьӧдасны медводз челядя да уна йӧза инъясын. Кибербезопасность йылысь сёрнитісны IT-юкӧнысь специалистъяс. Сыктывкарын муніс «Цифровая республика» форум. Паныдасьлісны интернетын бизнес нуӧдысьяс, канму овмӧс петкӧдлысьяс да интернет-платформаяс лӧсьӧдысьяс. Мый йылысь артмис сёрниыс, та йылысь Павел Королёв. InfoWatch Арма — тайӧ сэтшӧм система, мый дорйӧ серверъяс да быдсикас промышленнӧй вез киберпреступникъясысь. Тайӧ Россияса программаяслӧн проект, дорйӧ дзик быд вирусысь. Если какой-то сотрудник попытается данные... Кодкӧ кӧ видлас босьтны юӧръяс компьютерысь гусьӧн, ми пыр жӧ аддзам тайӧс. Сувтӧдам системасӧ, нинӧм оз артмы гусявны, программаыс оз сет тайӧс вӧчны. Россияса программистъяслӧн эм некымын нин разработка. Ӧткымынӧн вӧдитчӧны нин канму котыръясын и бизнес петкӧдлысьяс. Рынок информационной безопасности, он ещё относительно молод. Информационнӧй безопасность рынокыс вывті том на и зэв ӧдйӧ сӧвмӧ. Миян тайӧ разработкаыс 10 во нин уджалӧ. Корпоративнӧй компьютеръяслы вывті бур. Колана ногӧн видзас став юӧр. Комиын IT-компанияяслы вӧзйӧны бур отсӧг выль технологияяс уджӧ пыртігӧн и выль программаяс лӧсьӧдігӧн. Первое — это поддержка самих IT-компаний. IT-котыръяслы сетам отсӧг программаяс лӧсьӧдӧм вылӧ. Федерацияысь уна сьӧм воӧ жӧ та вылӧ. Медшӧр могыс — отсавны налы, коді лӧсьӧдӧ суйӧр сайса программаяс пыдди ассьыным Россияса. А Россиялӧн талун эм став позянлун, медым дорйыны информационнӧй система ас тӧваръясӧн и не виччысьны суйӧр сайысь отсӧг. Вообще идея создания форума появилась. Форумыс тӧдчана сыӧн, мый чукӧртчис ас кадӧ, кор бокысянь эм уна угроза, и бизнес, и государство пыр ӧткаяс улӧ веськалӧны, а прӧст йӧз найӧ оз жӧ кольны бокын, со пыр вошӧ деньга тшӧтъяс вылысь. Могыс вӧлі тӧдмасьны ӧта-мӧдкӧд да ӧтув мӧвпыштны, кыдзи тыр-бура водзсасьны став санкцияяслы. Республикаын колана специалистъясыс тайӧ туйвизьын эмӧсь. Павел Королёв, Ксения Лосева, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Ыджыд, ён да мича, сӧмын зэв повзьӧдана. Ухтаса трасса вылӧ петіс кӧин. Кыдз тыдовтчӧ повтӧм, мунысь машинаясысь оз пов, а вӧтлысьӧ на бӧрся. Видео гижысь пасйӧ, мый кӧин петіс Княжпогост синдорса вӧрысь. Водзын буретш тані хищник гусявліс понъясӧс. Ош, коді петавліс кӧиныдз трасса вылӧ, оз нин лок. А ӧні сьӧлӧм вӧрзьӧдан лоӧмтор йылысь, мый артмис юркарын. Тима нима пон тӧлысь чӧж оз вермы бӧр локны гортӧ. Понсӧ гусялісны Емваысь, корсьны локтіс кӧзяйкаыс. Ӧтуввезйын гижӧны, мый нёль кокаӧс аддзывлісны Орбита микрорайонын, Кӧджпом-Читын да лесозаводын. Пон ёна омӧльтчӧма. Она умная, она хорошая собака. Но как вот это довелось до того, что она месяц, она ходит даже больше по Сыктывкару, и никто ничего. Мы расклеили объявление по Орбите, и мы всех объявляем, мы всем свои координаты. Телефон мой, пускай звонят, я приду, я приеду, я заберу его. Аддзанныд кӧ ті Тимаӧс, звӧнитӧй сылӧн кӧзяйкалы, телепоныс тіян экранъяс вылын. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лымъялас, войнас лоӧ 16, луннас 9 градус кӧдзыд. Интаын лымъялас жӧ, войнас 6, луннас 4 градус кӧдзыд. Усинскын лымъялас жӧ, войнас лоӧ 5, луннас 4 градус кӧдзыд. Печораын лымъялас, войнас да луннас 4 градус кӧдзыд. Вуктылын усяс уль лым, войнас лоӧ 2 градус кӧдзыд, луннас 0 гӧгӧр. Чилимдінын усяс уль лым, войнас 1 градус кӧдзыд, луннас 0 гӧгӧр. Ухтаын усяс уль лым, войнас лоӧ 1 градус кӧдзыд, луннас 0 гӧгӧр. Косланын да Мылдінын тшӧтш усяс уль лым, войнас лоӧ 1 градус кӧдзыд, луннас 1 градус шоныд. Кулӧмдінын тшӧтш усяс уль лым, войнас лоӧ 1 градус кӧдзыд, луннас 1 градус шоныд. Абъячойын тшӧтш неуна лымъялас, войнас да луннас лоӧ 1 градус шоныд. Сыктывкарын тшӧтш усяс уль лым, войнас да луннас 0 гӧгӧр. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс. Став бурсӧ тіянлы. Аддзысьлытӧдз.